Halo coy. Bro, halo bro. Udah lama nih kita nggak camping bareng. Buseng, udah berapa abad ya? Setengah abad. Udah lama banget. Jadi kali ini kita mau camping bulan Ramadan. Sahur on the road. on the road. Sahur di tempat camping. Tadi kita udah sahur. Sekarang jam 4 bro, kurang 15 menit. Nunggu imsak lah. Terus kita belum bangun tenda ya. Campgroundnya khusus untuk camper van, karena di sini kita pakai motor ya, jadi motor deket tenda, jadi langsung enak, langsung nyampe. Terus ada lampu-lampu, kayak lampu apa nih bro, lampu anggur mungkin ya? Iya, lampu buat di kafe-kafe ini. Jadi suasananya tuh kayak vibes-nya kena banget anjir. Kekinian apa ya, lebih milenial, estetik. Ya, kayak di kafe gitu sih, banyak lampu. Oke, lanjut kita bro, kita belum ngopi sama pasang tenda nih, kita belum memasang tenda nih sebelum imsak nih. Bisa direkam bro? bisa. Menurut Anda nih, bulan puasa camping tuh gimana tuh? Wah, Sensasinya? gila. Bosen kalau di rumah terus tuh nggak ada nggak ada pemandangan ya. Jadi kan kalau di alam kita enak pemandangannya, udaranya sejuk. Tapi nggak ada kerjaan tuh. Iya, Sahur di gokil hutan. sih, gokil. Ya kalian yang belum sahur di kebun lah ya, di kebun atau di gunung, cobain aja ya. Kita nggak masak sih, ribet ya, enggak. Beli jadi. Yang simple aja sih. Yang penting kan makannya di hutan. Yo, Makannya di hutan. ya niatnya sih emang nyantai sih, nggak terlalu ribet, karena emang bulan puasa juga. Jadi pengen santai. Terus ada kucing juga nih, temen kita nih. Iya. Sambut ya kita. Sahurnya bareng kucing kita. Cuaca lumayan cukup dingin juga. Mantap ini. Makanya nih kita ngerokok biar anget aja ya. Tremor. Banyak saksikan keseruan kita. Asik. Ya, emang kita udah lama nggak camping bareng sih. Udah hampir 2 tahunan. Setengah abad. Kita nostalgia aja. Terakhir di mana itu, Di Rawa Gede. di Bukit ya? Bukit.
Boleh lah nanti kita coba lagi momennya seperti apa ya. Mungkin dulu kan masih asri katanya, sekarang udah mulai banyak perubahan dirombak. Nggak tahu kan next kita camping lagi kayak gimana suasananya, lebih ke momennya aja sih. Tapi sekarang nggak ada yang camping bro. Nggak ada, cuma kita sendiri doang sih. Kayak ngebooking kita sendiri di sini nih. Emang bulan puasa jarang yang camping. Kita mau camping mau podcast nih. Dua-duanya. Sambil. Pada bete. Siapa tahu jadi referensi. Tuh. Untuk nama campnya Campground Gayatri Citeko ya bro. Citeko. Tapi di sini beda. Ini di bawahnya sih. Jadi ada tempat camper van. Nah di sini kita baru kayaknya ini ya. Baru dibuka. Lahannya sih lumayan cukup luas. Cuma datarannya nggak terlalu rata ya. Agak sedikit miring kontur tanahnya. Tapi lumayan sih. Fasilitas oke lah buat keluarga, kamar mandi, ada toilet, ada air, ada listrik juga, ada. Jadi aman. Oke, kopi kita sudah matang. Siap dikocek. Udah lagi imsak soalnya. Iya, ngejar imsak nih. Barista kita. Kopi Simandra nih cuma ada di Bogor. Ada di Citrep. Pas banget bro takarannya bro. Settingannya pas nih. Oke lah, mantap. Kita kocek dulu. Ngopi dulu teman-teman. Ini ngangetin badan sebelum imsak, sebelum dilarang. Sebelum dilarang kita mau ngopi dulu. Untuk harga tadi masuk sama motor 70 ya? 70.000 kak, ya terjangkau lah. Tidak menguras dompet. Tidak. Untuk tenda kita pakai Daulagiri bro. Daulagiri 845. Tenda lumayan cukup ringan juga. Ringan, kokoh. Mantap. Bukan terpercaya. Bukan. Kayak anti badai. Kenapa ya? Dia kelebihannya frame-nya menggunakan dua bentangan ya. Iya, lebih ringan, terus dia menggunakan 2 pintu. Frame-nya juga frame alloy ya. Alloy bro. Jadi lebih ringan. Ya, kurang lebih beratnya 2,5 lah. Ringan lah. Untuk seri-seri ultralight nih. Mungkin untuk lebih detailnya nanti pagi lah kita shoot. Kita review. Review. Udah kan? Udah di review di Rawa Gede. Di endorse gak? Belum sih kalau untuk next tenda seri lainnya ya. Kalau mau masuk juga ya nggak apa-apa lah, boleh lah. Kita bantu promosikan. Ada di IG kalau nggak di YouTube. Kayak Tungka. Harganya juga lumayan cukup terjangkau. Ya 1,2 sampai 1,5 lah. Nggak tahu dah kalau sekarang masih ngeluarin apa enggak ya. Iya. Untuk tenda seri ini. Ngopi dulu lah. Ngopi lah. Kalau pagi boro-boro bro kita. Nggak bisa lah. Kita mau melakukan kegiatan apaan ya, maksudnya nggak mungkin kita ngopi, nggak mungkin kita masak. Terus cuaca juga sudah mulai menggigil nih. Anyep juga nih kayaknya. Untungnya cuaca cerah juga. Cerah.
cuaca sudah mulai sedikit mendung kembali. Terus untuk view di belakang saya ada gunung gede, cuma sayang view-nya tertutup kabut, jadi tidak bisa sepenuhnya view-nya jelas ya, sayang sekali. Padahal view di belakang tuh Taman Nasional Gunung Gede sangat keren, pokoknya sangat cantik. Sekarang sudah mulai pukul 9:20. Sepertinya video kali ini saya cukupkan sekian karena emang bulan puasa kegiatannya terbatas ya, jadi saya hanya bisa membagikan beberapa view-view yang dapat teman-teman nikmati. Semoga view-nya kalian suka. Mungkin abis ini saya akan packing tenda ya untuk prepare pulang. Untuk kawan saya masih tidur, dia kayaknya sangat lelah. Mungkin habis ini saya packing terus lanjut pulang. Oke kawan-kawan, jadi terima kasih untuk kawan-kawan yang udah nonton videonya dari awal sampai akhir. Semoga video kali ini dapat menghibur kawan-kawan dimanapun kalian berada. Oke, see you. Sampai bertemu di video saya selanjutnya.